Selamat pagi. Selamat pagi, Ustaz. Oke, duduk. Baik. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam, Ustaz. Kabar baik? Baik, kita doa dulu ah. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khuzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman wasi'an. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Amin. Alhamdulillah. Baik, siap semua? Ya. Tiada yang demam? Tiada. Yang sudah semak pun tiada? Tiada. Betul? Betul. Apa yang kamu ada? Iya, ada gejala, Ustaz. Gejala apa? Gejala kemalasan. Gejala kemalasan nih kamu. Baik. Ini minggu terakhir kan sekolah kan? Hah? Jadi minggu depan kita cuti hari raya. Kemudian jadi apa? Jadi ini hari les nggak, Ustaz? Minggu ini minggu yang terakhir sampai hari Jumat. Oh, hari 5 di sekolah. Hari 5 sekolah yang terakhir. Kemudian minggu depan kita cuti raya Berapa hari? 5 hari, 1 minggu. Kemudian kita ada PDPR. Kita ada PDPR 2 minggu. DPR itu apa, Ustaz? PDPR itulah yang dalam WhatsApp apa semua itu. Oh, itu. Ya, kamu selalu tidak tengok ini. Saya kasih kirim kerja rumah dalam Saya ada tinggal. di itu. Si Adam sama si Ajim sama si Ainul ya yang selalu. Ustaz pun buat, Ustaz. Mana ada? Tiada pernah kamu buat. Kamu 3 orang ini tidak pernah buat nih. Mama saya tak pernah kasih. Kamu tidak minta. Telepon. Kamu tidak minta sama mama kamu. Baik. Manusia pun Hari ini kita akan belajar tajuk baru yaitu apa itu? Muka surat 114. Keluarkan buku teks, kita tengok muka surat 114. Yaitu bidang ibadah. Ini buku kamu, bidang ibadah. 114 kan? Baik. Iya. 114. Ini kok, Ustaz. Yaitu tajuk Ini kok, Ustaz. mari bersuci. 114 bukan 140. 114 yaitu tajuk mari bersuci. Baik, perhatikan di buku kamu. Saya akan tayangkan di apa ini di slide ini apa yang kita akan belajar pada hari ini. Baik, seperti apa? Mana ini barang saya? Baik. Baik, nampak semua? Jelas? Apa ditulis tuh? Pendidikan Islam tahun 4 disediakan oleh Ustaz Muhammad Ibrahim. Yang di atas itu ditulis apa? Apa ini? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan kamu risau. Slide hari ini Ustaz buat dalam bahasa Melayu. Jadi semua orang boleh baca.
Yang penting kamu nampak apa yang ditayangkan di depan ini. Baik. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Baik, apa itu? Di muka surat 114 do, ialah tajuk yang kita akan belajar. Sambil kamu perhatikan di buku teks kamu perhatikan juga di papan putih ini. Baik, kita akan tengok. Unit 1, bidang ibadat, yaitu mari bersuci. Mari bersuci ini macam mana bersuci? Siapa boleh bagi tahu saya bersuci? Ya. Cuci kaki, cuci tangan, cuci daripada apa? Cuci daripada apa? Kenapa kita mau cuci? Tangan itu. Kenapa kita cuci? Sebab ada kuman. Sebab ada kuman. Ada apa lagi? Ada najis. Ada najis, ada kotoran. Lagi apa lagi? Ada najis muka. Ada apa lagi? Ada kotoran, ada najis, ada apa lagi? Kuman, bakteria, corona, semua itu semua ada. Nah, sebab itu kita kena cuci tangan. Begitu juga dengan kaki. Kita pakai stokin kan? Kotor itu stokin kita. Kemarin siapa yang stokin dia berbau kemarin? Bukan saya. Masuk kelas berbau stokin dia. Tidak basuh stokin sudah 1 bulan. Saya pakai stokin baru. Kalau pakai stokin baru tidak berbau. Saya baru cuci. Baik, itu maksud bersuci. Kita bersuci, kita membersihkan tangan kita kah, badan kita kah, ataupun mana-mana bahagian tubuh kita daripada bakteria, kuman, najis, kotoran. Apa-apa sajalah. Baik, kita tengok yang seterusnya. Bersuci adalah Apa itu bersuci? Saya minta satu orang saja yang baca. Saya. Kamu baca. Bangun. Aisyah. Baca yang di sana dulu. Bersuci adalah membersihkan diri daripada segala kotoran dan najis yang menghalang daripada sah sholat. Ya. Betul yang kamu bilang tadi, kita mensucikan badan kita, diri kita daripada segala kotoran dan najis yang menghalang daripada sholat. Tapi tadi kita basuh tangan itu kita tidak mau sholat, kan? Tapi yang ini kita mau sholat. Mau sholat ini kita kena bersih badan kita, kan? Tidak boleh ada najis di atas bahu kita. Tidak boleh ada tahi burung di kaki kita. Ada apa lagi? Tahi cicak di belakang badan kita ini. Tidak boleh. Air kencing kita di mana? Mana-mana saja tidak boleh ada. Itu maksudnya kita kena bersihkan yang itu daripada anggota badan kita. Baru kita boleh sembahyang dengan sempurna. Baik, Adenan, baca yang di bawah itu. Antara najis dan kotoran yang menghalang daripada sah sholat ialah darah dan kotoran. Ya, antara darah pun menjadi apa? Kotoran. Darah itu apa? Darah badan. Darah itu adalah salah satu daripada najis ataupun kotoran. Kalau kita ada darah di mana-mana, kita kena basuh dulu darah itu. Nah, jangan darah itu ada di badan kita, kita luka ke apa kan? Nah, jangan kasih dia, kita sedang sholat, dia keluar darah. Tidak boleh itu. Kita kena basuh, kemudian kita apa itu? Selotip kan? Apa dipanggil? Kita kena tampal dia. Kita kena tampal dulu. Kadang ada kelas tuh, tampal dia supaya darah itu tidak mengalir keluar waktu kita sholat. Nah, kalau keluar darah dan kita perasan, kita kena berhenti sholat, kemudian pergi basuh. Kalau kita tidak perasan, tidak apa-apa. Contoh, kita ada luka di belakang kan, kita tidak perasan itu ada keluar darah. Apa-apa? Ya, sah sholat kalau kita tidak perasan. Tapi kalau perasan, Kalau apa itu? Kalau ada pacat, siapa pernah kena pacat? Tahu pacat? Saya. Nah, di kaki kan? Iya, kami pergi di Logon, kami pergi menatang, terus malah di kaki siang. Ya, kita cabut sudah itu pacat, tapi darah itu masih lagi keluar. Nah begitu. Kalau kita tidak tahu tidak apa-apa. Tapi kalau kita tahu, kita kena berhenti sembahyang, kita kena pergi basuh. Kita kasih tahu sembahyang. Iya, begitu. Itu antara najis di dalam apa ini? Antara najis. Baik. Untuk bersuci ini kita kena tahu apa najis. Jadi hari ini kita mau belajar najis. Siapa tahu najis ada berapa? Ada 3. Apa najis yang pertama? Najis mukhalaza, najis mukhafafah, najis. Najis apa? Tidak ingat sudah itu? Najis. Sudah belajar kan di kafah kan? Najis mukhafafah. Di menanti kan? Najis apa? Najis mutawassithah satu lagi. Iya, najis. Ya, dia ada 3. Baik, kita tengok. Ini saya sudah menaraikan ini. Najis jenis najis. Najis
najis mustafasto, najis Baik, nomor yang pertama. Fahmi, bangun baca. najis mukafaf, Mukhaffafah. mukafafah, air kencing kanak-kanak lelaki yang berumur 2 tahun ke bawah yang tidak makan dan minum kecuali susu ibunya sahaja. Iya. Maksudnya najis yang pertama ini najis mukhaffafah. Mukhaffafah maksud dia ringan, najis yang ringan. Ya. Najis yang ringan. Macam adik-adik kita yang bayi itu kan, kalau dia menyusu badan, dia tidak makan Nestum, dia tidak makan apa itu, susu botol, susu dalam tin itu, dia minum susu ibu ya. Kalau kencing dia itu bukan najis, tapi najis yang ringan, yang senang mau basuh. Nanti kita akan tengok macam mana cara untuk membersihkan najis mukhaffafah ini. Ini kita kenal dulu. Satu ini ya, najis mukhaffafah satu ini dia. Bayi lelaki, bayi perempuan tidak, bayi lelaki dia. Dan kalau dia sudah minum, kalau dia bawah 2 tahun, 1 tahun lebih, tapi dia sudah minum susu botol, susu tin, tidak boleh juga. Dia kena cara lain sudah membasuh dia, bukan najis mukhaffafah sudah. Dia akan jadi najis mutawassithah sudah, pertengahan. Gitu. Yang di bawah 2 tahun dan masih menyusu badan. Lelaki. Itu syarat najis mukhaffafah. Najis ringan. Oke, duduk kami. Terima kasih. Baik, yang kedua najis Ajim. Ya, mutawassithah apa itu? Najis selain daripada najis mukhaffafah. Dan Najis mukhaladzah. mukhalladzah. Najis mutawassithah ini adalah maksudnya najis yang di tengah-tengah, di antara najis mukhaffafah dan najis mukhalladzah. Apa-apa saja najis yang selain daripada najis mukhaffafah dan najis mukhalladzah adalah najis mutawassithah. Seperti apa tadi? Darah, tai kucing, tai cicak, tai burung, tai sapi, tai adengan. Semua ini najis mutawassithah. Najis mutawassithah. Najis mutawassithah ini pun ada cara dia juga mau bersihkan dia macam mana. Dia tidak boleh bersih kasih begitu saja, tidak boleh. Dia ada cara-cara dia yang mau kasih bersih. Dan duduk Ajim. Terima kasih. Tanah liat kan Ustaz? Di tengah hutan. Apa itu? Ambil tanah liat. Ya, itu tanah liat ialah najis yang ketiga, najis najis mughalladzah ialah najis barat. Baik, Ainul baca, bangun. Najis mughalladzah, anjing dan khinzir serta segala kotoran atau segala perkara yang berkaitan dengan kedua-duanya. Ya, duduk. Terima kasih. Najis berat ini adalah 2 ekor ini ya. 2 ekor hewan ini ya. Anjing dan babi. Dan apa saja yang datang daripada kedua-dua ini adalah najis mughalladzah. Kencing diakah, taik diakah, bulu diakah, apalagi air liur diakah, semua dikira najis mughalladzah, najis berat. Dan cara mau membasuh dia pun susah juga. Antara yang tadi si Adengan bilang kena pakai tanah. Begitulah caranya. Nanti kita akan tengok macam mana cara mau membasuh dia. Kemudian di akhir nanti kita akan ada latihan yang kamu kena bikin di rumah sebagai kerja rumah, dan saya mau tengok nanti waktu PDPR minggu pertama PDPR selepas raya. Kamu kena gambar dan kasih kirim pada saya. Oke. Boleh? Baik, ini kita sudah tahu 3 jenis najis. Ini kamu kena ingat. Najis yang pertama najis apa? Najis mukhaffafah. Mukhaffafah. Najis mukhaffafah ini najis apa? Najis Najis ringan. Apa dia najis ringan? air kencing anak-anak lelaki yang berumur 2 tahun ke bawah yang tidak makan dan minum kecuali susu ibunya saja. Ya, lancarlah kamu kalau mau baca. Kalau saya tutup, tidak lancar. Kemudian najis yang kedua? Najis mukhaffafah. Najis selain daripada najis mukhaffafah dan najis. Contoh dia? Najis darah. Darah. Lagi? Tai kucing. Tai kucing. Lagi? Tai sapi. Lagi? Tai cicak. Semua lah itu. Tai burung. Semua itu. Sama aja tuh. Sama ya. Kemudian yang ketiga, najis mughalladzah. Yaitu najis anjing serta segala kotoran atau segala perkara yang berkaitan dengan kedua-keduanya. Iya, apa-apa saja. Bulu dia kah? Tulang dia kah? Walaupun dia mati, tulang dia pun najis juga.
dalam dia. Iya, dalam dia pun Dia semua. punya ekor, Ustaz. Hah? Ekor dia lagi. Apa? Sama semua. Tapak kaki Semua dia, yang berkaitan dengan dia. tapak kaki dia pun kan, Ustaz. Kuku dia pun sama. Tapak kaki. Tapak kaki itu tidaklah. Kalau tapak kaki itu dia pijak itu tepat tidak menjadi najis. Cuma kalau kamu mau sholat, kamu mengelaklah daripada sholat di tempat yang dia sudah pijak. Begitu. Ataupun kamu kasih bersih-bersih, tidak apa-apa. Cuma ini untuk digunakan pada badan kita. Kalau dia terkena benda lain, terkena apa? Terkena pokok, tidak apa-apa. Ini yang terkena pada badan kita. Ataupun terkena pada barang yang kita pakai, baju kita. Tiba-tiba anjing kencing di baju kita, kan? Tapi kita sayang lagi baju kita. Nah, jadi kita kena basuh dengan air tanah. Nanti kita akan tengok cara mau basuh dia. Tapi kalau kita tidak sayang, sudah kita buang saja lah. Nah, kalau kena dia apa? Di kereta. Tidak apa-apa, kita bukan bawa pergi sholat kereta. Baju ini kita bawa pakai sholat, kan? Nah, kadang-kadang kita pakai baju ini untuk sholat, kan? Nah, kalau kita tidak basuh dengan cara yang betul, tidak sah sholat kita. Nah, gitu. Kalau anjing mana? Dia di dinding, kan? Tidak apa-apa. So, dinding kita bukan pakai dinding. Bikin mau sholat, kan? Nah, ini pakaian kita, stokin kita, kas luar kita, itu bag kita, jam semua yang tidak boleh kita pakai untuk bawa ke sholat. Itu, paham? Nah, songkok pun sama juga. Baik, kita akan tengok kemudian cara membersihkan najis yang ini. Bagaimana cara membersihkannya? Bagaimana cara membersihkannya? Baik, kita tengok yang pertama, najis mukhaffafah. Baik, Ajam. Najis mukhaffafah. Menunjukkan air mutlak ke tempat yang terkena najis. Nah, ini najis air kencing baby tadi, kan? Oke dulu, Umur 2 tahun ke bawah. Contoh, kalau di mana-mana kita sedang mendukung bayi, kan? Tiba-tiba dia kencing di badan kita. Dia ini bayi lelaki, masih lagi menyusu badan, dan di bawah umur 1 tahun lebih, di bawah umur 2 tahun, umur 8 bulan kan, 3 bulan kan, tiba-tiba dia kencing. Jadi kita mau sholat lepas ini. Nah, kita mau sholat lepas ini, kan? Jadi kita letak itu budak, kemudian yang terkena itu contoh ini terkena sikit ini kencing dia, kita pergi ke tandas, kita sapu-sapu gitu. Hah? Boleh, Ustaz? Kasih basahkanlah, ambil air najis sapu-sapu gitu, sampai hilang bau dia. Kamu agak-agak, tiada sudah nih bau kencing. Rasa, tiada sudah nih bau rasa dia nih. Kemudian warna, bisa kencing budak kan warna kuning, kan? Ya. Kalau kita pakai baju putih, tiada warna dia. Nah, kasih hilang 3 itu, warna, rasa, dan bau. Kamu sapu-sapu gitu, terus boleh bawa sembahyang terus. Senang, kan? Senang. Sebab dia najis Nah. ringan, senang. Gitu, kamu sapu-sapu gitu ya. Ataupun di sejadah, tiba-tiba kamu baru siap sholat maghrib, kan? Tiba-tiba budak datang mengangkat ke semua, kencing di sejadah kamu. Tidak kena basuh itu sejadah. Kamu lap gitu ya. Ataupun di mana-mana, di kapet kah, di cushion kursi kah, begitu ya. Kalau budaknya di bawah umur 2 tahun ini, yang lelaki, senang sejak dia punya itu. Kalau 3 tahun tidak boleh, sudah kamu kena basuh terus. Kena basuh, nanti kita akan tengok dia akan menjadi najis mutawassithah. Najis mutawassithah ini adalah bayi-bayi yang sudah besar, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, kamu. Ini najis mutawassithah ini. Dan macam mana kita mau kasih bersih dia? Paham? Ini cara membersihkan najis mukhaffafah? Sangat mudah. Kasih bersih begitu ya. Najis air, kasih bersih. Sama ada di baju kah, di seluar kah, di sejadah kah, di kapet kah, gitu sama ya. Sangat senang najis mukhaffafah ini. Ingat, bayi di bawah 2 tahun, bayi lelaki dan masih menyusu badan. Dia tidak makan selain daripada susu badan. Mana boleh kan, Ustaz? Mana boleh kalau dia tidak menyusu? Iya, tidak boleh. Baik, kita akan tengok yang kedua pula. Ainul, baca yang kedua. Najis mutawassithah. Hilangkan najis yang terkena pada badan pakaian atau tempat basuh dengan air mutlak sehingga hilang kesannya sama ada warna, bau, dan rasa. Ya, ini cara najis mutawassithah. Kalau kita tengok pun dia lebih kurang sama saja dengan najis yang ringan. Cuma najis yang najis mukhaffafah yang ringan ini kita najis begitu saja, sapu-sapu dia begitu. Tapi najis mutawassithah ini contoh, kalau macam taik budak, kan, kita dukung budak yang umur 3 tahun sudah, tiba-tiba dia terkincing di baju kita, kuning gini di atas ini. Kamu kena kasih buang dulu dia punya najis,
Kasih buang dulu, kemudian basuh dengan air mutlak. Nah, air mutlak kalau kita di rumah ini air pipe lah. Nah, kalau air yang di dalam baldi yang sudah kamu kumur-kumur itu tidak boleh. Nah, biasa air pipe ataupun air dalam kolam. Rumah siapa ada kolam di sini? Tidak ada kolam. Oh, kolam. Ya. Kami belum buat kolam. Nah, kalau ada kolam itu penting juga, yang melebihi 2 marhalah. Duduk Ainul. Yang melebihi 2 marhalah pula. Yang melebihi 2 itu. Dia punya kedalaman air, banyaknya air itu. Kena air mutlak. Paham ini? Nah, gagal fokus sudah ini. Itu najis mutawasitah pun senang juga. Kasih buang dulu di najis, macam tai cicaan. Nah, tai cicaan kita kasih basuh lah. Buang dulu di najis ya. Buang dulu di najis ya, kasih basuh. Nah, kalau kadang-kadang kamu sembahyang, kamu itu saja. Tapi kamu tidak basuh. Tidak boleh itu. Nanti kalau begini terus pakaian orang lah, gelap kan? Iyalah, kamu kena di luar lah. Ini kapuk cabut. Tolak lihat tai apa itu tai cicak. Begitu juga tai burung apa semua. Najis yang tergolong dalam golongan yang pertengahan ini, mutawasithah ini, begitu cara dia. Kena buang dulu najis itu, kemudian baru basuh dengan air mutlak. Begitu. Jelas kan? Jelas, Aji? Jelas. Paham? Nah, kalau saya tanya paham, semua paham. Nah, baik, kita akan tengok macam mana cara membasuh yang ketiga. Kamu mau main di luar? Baik, kita tengok yang ketiga macam mana pula. Baik, najis. Ada nan, baca. Hilangkan najis yang Baca yang pertama ini, najis apa? Najis muholaza. Nah, Hilangkan najis yang terkena pada badan pakaian dan tempat basuh dengan air tanah 1 kali. Basuh lagi dengan air mutlak 6 kali sehingga hilang bau, warna dan rasa. ya ini yang paling susah sikit. Oke, terima kasih Adana duduk. Ini yang paling susah sikit. Sebab dia memerlukan air tanah. Saya tahu rumah kami ada air tanah. Kalau kita di kampung ini, senanglah kita mau cari tanah kan? Ya, habis banyak. Harus terlampau banyak tanah. Di situ ada tanah, di situ ada tanah, banyak tanah. Tapi kalau di bandar susah lah. Kalau di bandar susah kita mau cari air tanah. Saya dulu pernah terkena gigit anjing. Hah? Terkena gigit anjing di kaki. Tapi tidak terkena saya punya kulit. Seluar saja. Air liur dia di seluar saja, tidak terkena kulit. Jadi saya buang itu seluar. Sebab saya di bandar tidak mau cari air tanah. Mau cari di mana air tanah? Di bandar, di KL. Masuk? Iya. Saya pun buanglah itu seluar, pakai beli seluar baru. Nah, begitu. Sebab mau basuh itu susah, kita tidak jumpa tanah. Nah, begitu. Kalau di kampung ini terlampau banyak tanah, jadi kita boleh ambil mana-mana tanah, kasih masuk tanah, kasih masuk air, jangan ikut tengah orang. Dengarin apa yang saya tunjuk ini. Ya, Ciro. Kamu mau berdiri? Macam saya Ustaz, saya tanam bola terus tak ada ke babi. Terus di masa itu saya main di kampung. Jadi sana itu tanah saja kan mendapat itu Pak. Jadi saya ambil tuh bola, saya ambil tuh tanah sedikit, saya taruh air, saya basuh baru saya cuci lagi. Ya, oke, bagus. Sudah, diam dulu. Saya yang bercakap dulu. Baik. Najis yang berkaitan dengan anjing dan babi ini kita kena ambil air tanah. Macam mana ambil air tanah? Ambil tanah begitu ataupun ambil tanah yang basah? Ambil tanah yang basah. Ambil tanah yang kering boleh, Pak? Hah? Tidak boleh Ustaz sebab dia tidak air. Sebab dia tidak air. Campurlah air. Tapi ambil pasir. Ambil tanah. Ambil air. Ambil tanah, kasih dalam baldi. Kamu mau apa? Hah? Ambil tanah, kasih dalam baldi. Kemudian kita masuk campur air. Kemudian kita kasih kacau dia. Kemudian kita masuk pakaian kita. Masuk pakaian kita. Basuh 1 kali, angkat. Kemudian baru basuh dengan air biasa. Berapa kali? 3 kali. 6 kali. 6 kali. Basuh lagi, gunyung lagi. Kemudian kasih keluarkan air ini, kasih tukar air yang baru lagi, basuh lagi sampai 6 kali. Kemudian baru kita boleh pakai. Barulah dia punya bersih, betul-betul bersih. Dia punya najis yang terkena air liur anjing kah, 100%. air babi kah, kencing babi kah, kencing anjing kah. Nah ini, kita ini di Sabah ini terlampau banyak nih anjing ini, kamu kena hati-hati. Kamu berjalan-jalan di sini, di sering-sering gini, tiba-tiba anjing datang nih,
terkena kaki kamu ya. Macam saya itu hari saya pikirkan kamu siapa? Ya sudah lah, tunggu dulu lah saya cerita. Kalau kamu mau cerita nanti panjang. Nah, nanti ada kerja lagi ini. Kalau kamu mau cakap banyak nih, cakap di buku kamu, tulis di buku kamu kalau yang banyak. Nah, ini kamu kena hati-hati di mana-mana kamu duduk nih. Sebab di Sabah ini tidak sama dia macam Semenanjung kan. Macam banyak anjing-anjing yang liar apa semua. Jadi kamu kena hati-hati. Menanjung kira anjing Pak Ustaz. Ada, tapi tidak sebanyak di Sabah. Nah, begitu. Sudah. Tengok itu buku. Mana sudah yang kita bacain? Nah, mencari sudah kamu. Aku sudah kelas. Mencari sudah kamu. Asik bercakap, asik bercakap. Baik, saya rasa kamu sudah paham 3 jenis najis dan bagaimana cara untuk membersihkan ketiga-tiga jenis najis. Paham dan ingat. Nanti buka sekolah nanti saya akan tanya balik untuk ulang kaji. Kalau kamu tidak ingat ini, rotan kamu. Nah, tidak ingat loh, buat kamu bermain tempat lain. Macam mana mau ingat? Saya ingat. Nah, baik. Kemudian tengok muka surat. Minta cerdas, jawab soalan yang diberikan kepada Anda. Baik, sebagai tugasan kerja rumah yang kamu kena gambar dan kasih kirim pada WhatsApp saya pada minggu pertama PDPR selepas raya. Oke, buka muka surat di buku teks ini. Buka di buku teks ini. Muka surat 120 nomor 1, nomor 2 dan nomor 3. Tugasan dia adalah saya baca tugasan yang pertama adalah bersama-sama dengan rekan jelaskan takrif najis berikut. Ini kamu tidak payah. Yang ini kita akan soal sebagai ulang kaji pada waktu minggu buka sekolah nanti, bukan waktu PDPR. Cuma yang kamu kena tulis, yang kamu kena buat adalah nomor 2. Nomor 2 saja ya. Nomor 2 saja, nomor 3 tidak payah juga. Nomor 2, lengkapkan jadwal di bawah dengan contoh kamu sendiri. Dia tanya contoh bagi setiap najis. Setiap najis dalam kotak yang pertama itu, tengok. Dalam kotak yang pertama itu situasi. Najis mukhaffafah kamu kena tulis situasi dia. Contoh najis mukhaffafah, si Fahmi sedang mendukung adik dia yang berusia 3 bulan. Tiba-tiba adiknya terkencing di baju dia. Itu situasi kamu tulis. Apa-apa saja situasi yang kamu rasa? Ya, nama orang kah, nama siapa aja lah. Di kotak yang di sebelah kanan. Kemudian di kotak yang sebelah kiri adalah cara menyucikan dia. Macam mana cara menyucikan tadi? Adik si Fahmi yang kencing tadi. Begitu. Begitu juga dengan yang nomor 2 najis mutawassithah dan nomor 3 najis mughallazah. Apa-apa aja. Contoh si Aisyah dijilat anjing ketika dalam perjalanan ke sekolah. Itu situasi. Kemudian yang sebelah kiri kotak itu, Aisyah mengambil 1 baldi air tanah dan 6 baldi air untuk membasuh dia punya kain dia. Ataupun baju sekolah dia yang terkena anjing. Apa-apa saja yang kamu rasa perlu. Kamu ambil contoh yang di sini yang saya tulis tadi pun boleh. Yang saya cerita tadi, contoh tadi. Kamu kena ingatlah. Kalau kamu tidak ingat, macam mana mau itu? Boleh? Ini 3 saja. Dalam bahasa Melayu. Tulis dalam bahasa Melayu. Tulis apa-apa situasi yang menggambarkan seseorang terkena najis itu. Kemudian kamu di kotak yang di sebelah kiri adalah cara menyucikan dia yang kita sudah belajar tadi. Paham semua? Paham. Baik, kemudian bila sudah siap, ya, tulis dalam bahasa Melayu. Di sini. Ya, di dalam buku tulis. Di dalam buku tulis, kamu tulis ini dalam bahasa Jawi soalan dia, kemudian jawaban itu dalam bahasa Rumi. Tulis dalam bahasa Rumi. Apa sajalah nama yang kamu boleh guna. Si Adnan kah, si Fahmi kah, si Ajim kah, apa-apa. Si Ainul pun boleh, tidak masalah. Ustaz saya janganlah. Begitu paham semua? Kemudian minggu yang pertama PDPR. Kami sejak Ustaz. Ya? Antara kami saja. Antara kamu semua lah.
Nah, kemudian minggu pertama PDPR, saya mau kamu bergambar, kemudian hantar pada saya. Boleh? Ah, ini saja. Kita gambar Mami Sheila. Ya, kasih gambar pada mami kamu, kemudian hantar kirim pada saya. Nah, semua sudah saya add dalam grup pendidikan agama Islam tahun 4 ini. Nah, semua sudah ada, si Fahmi sudah ada, si Ajam Aji pun ada, si Adnan pun ada, Indorong ini pun ada. Nah, jadi kita kasih kirim di situ semua. Paham semua? Baik, kalau begitu sekarang itu saja dulu kelas kita pada pagi ini. Kamu boleh pergi rehat kan? Rehat kan? Nah, habis masa sudah ini boleh pergi rehat. Baik, itu saja. Kalau ada apa-apa pertanyaan? Saya. Ada apa-apa pertanyaan? Hah? PDPR selepas raya. Ya, PDPR selepas raya. Nanti kamu kena tanya bapak kamu. Nah, orang tahu lah itu. 1 minggu cuti raya, kemudian minggu yang kedua itu sudah PDPR. 2 minggu ya. Terus masuk sekolah balik. Terus cuti lagi 2 minggu. Nah, kan saya bilang. Kemudian baru masuk sekolah. Nah, begitu. Jadi kamu kena selalu tanya bapak kamu. Kita tidak puasa sudah. Ya? Ya, tidak puasa sudah. 2-3 hari lagi mau habis puasa. Jadi paham semua? 3 hari Ya, lagi mau minggu puasa. depan hari Selasa, hari terakhir puasa. Hari Rabu, hari terakhir puasa. Baik. Nah, tepat sudah ini. Baik. Itu saja. Boleh pergi rehat. Boleh bangun. Bangun semua. Kasih sama-sama. Ada nan, kasih sama-sama. Ada nan ini. Oke, Ainul. Syukran.